Бүгенге тормышыбызда балаларның уй һәм шөгыльләрен интернет селтәре ауҙары ҡамап алғанда, рухи тәрбиә тамырҙарын һәм ата-бабаларыбыҙ мираҫ иткән изге әхлаҡ ҡанундарын һаҡлап ҡалыу барыбыҙҙың да бурыс. Баланың әле үҫеп кенә килгән, нығынып та өлгөрмәгән күңел донъяһына яҡшылыҡ орлоҡтарын күберәк сәсергә, изгелеккә ынтылышын күреп, хупларға кәрәк. Халҡыбыҙҙың мең йыллаған тарихын бөгөнгө көнгә тиклем килтереп еткергән бай ауыҙ тел ижадының үлемһеҙ бер өлгөһө Урал батыр эпосы балаларҙы тәрбиәләүҙә баһалап бөткөһөҙ әһәмиәткә эйә. Был осраҡта мин өгөт-нәсихәт өйрәтеүсе мәктәп уҡытыусыһы рәүешендә түгел, ә ғаилә тәрбиәһе биреүсе әсәй булараҡ һүҙ йөрөтәм. Мәктәптә тел һәм әҙәбиәт дәрестәрендә уҡып өйрәнеү барышында образ, геройҙарҙың ҡылыҡтарын баһалап, ыңғай һәм тиҫкәрегә бүлеп, өлгө йәки фәһем алырға тәҡдим итеп уҡытыла. Ә ғаиләлә ата-әсә йәки өләсәйҙәрҙең эпостағы күренеш йәки һүҙ әйтемдәрен миҫалға килтереп һөйләүе Урал батыр эпосының бөгөн дә йәшәйешебеҙҙә ғәмәли файҙаһы барлығын раҫлар ине. Бының өсөн, әлбиттә, ғаиләлә ата-әсә һәм бала иң тәү сиратта Урал батырҙың йөкмәткеһе менән таныш булырға тейеш. Дәреслектә ҡыҫҡартып бирелгән варианты ғына түгел, ә тотош әҫәрҙең үҙе менән тип уйлайым. Ә Урал батыр эпосын ғаиләгә һәм ата-әсәләргә еткереү инде үҙе бер айырым һөйләшеүҙе талап иткән проект булырлыҡ тема. Минең 5 баламдың 4-һе эпостың йөкмәткеһе менән тулыһынса таныш булғанлыҡтан, Урал батыр образы беҙҙең ғаиләлә йәшәй тип әйтергә була. Төрлө осраҡтарҙа Урал ни эшләр ине, Шүлгән ни өсөн шулай әйткән, кем хаҡлы йәки хаҡлы түгел тигән һорауҙарға бала үҙе яуап эҙләп таба алырға тейеш. Һәр саҡта ла ағайҙың йәки апайҙың йәше өлкән булған өсөн генә тыңлап буйһонорға кәрәкме? Уның ҡайһы бер осраҡта хаҡлы булмауын иҫбатлау ҙа мөһим. Сөнки Шүлгән ата-әсәһе өйҙә юҡта йәшереп кенә хилаф эш эшләргә тәҡдим иткәс, Урал уны тыңламай. Бына ошо күренеште урынлы ғына итеп, бөгөнгө ғаилә тормошондағы миҫалға алып була. Ҡайһы бер осраҡта, аҙға ғына булһа ла, 2 бәләкәй бала өйҙә үҙҙәре ҡалып торалар беҙҙең. Сығып киткәндә мин уларға уйынлы-ысынлы итеп, кемегеҙ Урал, кемегеҙ Шүлгән була инде, тип һораһам, икеһе лә Урал булырға теләйҙәр. Һуңынан өйгә ҡайтҡас, уларҙың икеһенең дә Шүлгән түгел, ә Урал ролендә булыуҙарын хуплайым. Ашарға ултырышһаҡ, ниндәй ҙә булһа ризыҡты оҡшатып етмәй, ашағым килмәй, тип һауыттарының ситенә һөҙөп сығарып теҙеп ултырһалар, һуған-фәләненме, мин ни бирһәм, ашағыҙ, мин ҡушҡанды эшләгеҙ тип әйтеүем әсәй абруйының бәҫен күтәрә. Уның бары яҡшылыҡҡа өйрәтеүен аңлап тыңларға саҡыра. Тағы шундай бер миҫал алырға мөмкин. Ғүмерем бушҡа уҙа тип, ярым бушҡа туҙа тип, һис бер йылға аҡмаһа. Кеше үҙенең тормошондағы күп эштәрҙе, әйтәйек, уҡыу, һөнәрҙәргә өйрәнеү һәм башҡа нәмәләрҙе бөгөнгө көндә файҙаланыр өсөн йәки үҙе өсөн генә башҡармай. Бәлки киләсәктә башҡалар өсөн, мәҫәлән, балаларың йәки ейәнсәрҙәреңә өйрәтеү өсөн кәрәк булыр тип өйрәнә. Балаларыма төрлө эштәргә, һөнәрҙәргә өйрәтеү барышында, был миңә нимәгә кәрәк булһын инде, тип вайымһыҙлыҡ тыуған осраҡта, һинең үҙеңә кәрәкмәһә, балаларыңа, ейән-ейәнсәрҙәреңә өйрәтерһең, тигән раҫлау кире ҡаҡҡыһыҙ дәлил булып этәргес көс булып тора, минеңсә. Әгәр иғтибар менән уҡыһаң, Урал батыр эпосында шундай тәрбиәүи әһәмиәткә эйә булған, афоризмдар итеп файҙаланырлыҡ юлдар һанап бөткөһөҙ. Урал батыр эпосы баланы әүҙем йәшәү позицияһында торорға, шәхес булараҡ яуаплылыҡ тойоп, йәмғиәттә үҙ урыныңды табып йәшәргә өйрәтеүсе рухи мәктәп ул.